Millega täpsemalt Acurato fassaadid tegeleb? Acurato fassaadid tegelevad fassaadide soojustamise ja omaniku järelevalve teenuse pakkumisega. Acurato fassaadid on olnud turul praeguse seisuga 3 aastat tegutsenud. Oma kogemused ja teadmised oleme saanud suurem osa praktikast. Oleme siin külas nüüd Männiku lasteaia objektil. Millega siin tegu on ja mida olete ette võtnud? Siin tegu on praegu fassaadi soojustamisega ja täpsem olla siis talvistes tingimustes fassaadi soojustamisega. Mille poolest talvistes tingimustes töötamine erineb nüüd muust aastast? Selle poolest, et kasutatakse objektidel talviseid tooteid. Antud objektil me kasutame Ceresidi tooteid. Mida te selle objekti puhul esile tõstaksite? Milline oli algolukord ja mida siin ette võtsite? Antud olukorras on aluspinnaks tellissein, ja mis ei ole väga soojapidav. Et saada sellest hea tulemust, tuleks ta katta soojustusega ja mida me ka antud hetkel teeme. Mida siis antud hetkel ette on võetud? Milliseid kihte me siin näha võime? Siin seinas on näha kihid, et on aluspind, mis tuleb ettevalmistamiseks kruntida. Siis liimitakse sinna külge penoplast, soojustus, vastavalt siis enda antud mõõtudele, kas siis 100-150, siis tuleb tüübeldus, pärast seda tuleb armeering ja siis tuleb kruntimine ja siis läheb krohv. Teie ettevõte tegeleb ka omaniku järelevalvega. Tänu sellele kogemusele oskate kindlasti tuua esile mingisuguseid levinumaid vigasid või kitsaskohti. Omaniku järelevalve puhul, mida peaks fassaadidel jälgima ja mida on võimalik ka jälgida korteriühistutel ja erasektori tellijatel, lahtise krohvi eemaldamine, aluspinna ettevalmistamine, sealjuures ka kruntimine. Järgmisena fassaadi soojustuse kleepimine. Tuleb jälgida liimi paigaldamist ja soojustuse plaatide paiknemist fassaadil, et vuugid kokku ei jookseks. Miks ei tohi tegelikult vuugid kokku langeda? Selliste olukordadega on soodustatud pragude tekkimine. Järgnevaks, mida saab vaadata ja isegi katsetada, on tüübeldus. Ja tüübeldust võib väga vabalt minna ja nokkida ja vaadata, kas saada näppudega kätte. Sellisel juhul, kui te saate tüübli näppudega kätte, võib olla 3 probleemi. Kas tüübel on liiga lühikene, kas aluskonstruktsioon on liiga nõrk või on tüübli mudel vale valitud antud aluskonstruktsiooni jaoks. Järgnevaks on armeerimine. Armeeringu paigaldamisel tuleb jälgida, et kihtide asetus oleks õieti paigaldatud, kleepesegu alla, armeerimisvõrk kleepesegu peale ja 3. kihina uuesti kleepesegu. Kas antud soojustamine sobib ainult tellisfassaadile või tegelikult ka muudele materjalidele? Antud soojustus sobib kõikidele kivipindadele. Muudele materjalidele on teistsugused lahendused. Mida te soovitaksite nüüd hoone või eramu omanikule, kui ta üldse plaanib sellist fassaadi soojustamise ja renoveerimistööd ette võtta? Millest peaks alustama või mis on kõige tähtsam? Alustama peaks energiaauditist ja vastavalt sellele koostama siis fassaadi renoveerimisprojekti. Korteriühistud, kui nad hakkavad projekti koostama, projekti tegema, et siis omaniku järelevalve kaasatakse juba projekteerimise käigus. Et siis ei tekiks pärast ehitusprotsessis suuri probleeme materjalide valikuga ja konstruktsiooniliste lahendustega, et oleks kaasatud ka juba projekteerimisprotsessi erialaspetsialist. Tänapäeval on see mentaliteet, et ühistud ja eratellijad tellivad projekti ära, aga nad ei ole piisavalt pädevad, et teada, kas see projekt vastab ka nõuetele ja siis hakatakse ehitama. Ja siis, kui on ütleme, et jama käes, siis hakatakse otsima oma spetsialiste ja see läheb kordades kallimaks, kui juba alguses kaasata spetsialist omaniku järelevalve, kes aitab kogu seda protsessi läbi viia. Nagu näha, siis tõepoolest võib võtta sellise fassaadi soojustamise töö ette ka täiesti talvel. Kindlasti soovitan korteriühistutel mõelda julgemalt talvisele soojustamisele.